Babamente. Está bien. Как мы будем? А я и приводу на дорогу. Потом я приводу на дорогу. Это она задает, да? Она умолкла. А мы хотели бы умолкнуть. Дальше махови на меня, потом я сюда ухожу. Ты рано, ты не подонил, Кай Баркалия. Да, ты можешь спать. Un bojón, de ahí está, hasta que estoy dormido, está ahí sí. Ahora sí, dan a una gawa que tú. Hasta que patada va. Ejla, tú me. Ojalá las gawa que te baja. Ojalá. Ay, magistro, ahí las Oye, aquí también es pequeño. Ahí cabrón. Mira, acá hay tu mochila. Aquí tiene parado. Se me sirve que son gusto. Pichu, ¿qué dan? Chao, mi para. Mamá, che, mira, da ahí un poco más. Ama şeyleri var, sonu inçer olmaz. Ama hiç sonu yarını koymaz diyorsun. Katrek şu kadar diye bak bu var. Ama hiç şeyim. Roça mı kaldı? Tiden meri yarak. Aa, peki git, mayıs. Eha, bak uru imazı ya. Kaş yarak. Tiden roça mı kaldı, meri yarak. Zantas ya. Gani ya ve bul ya. Zantas ya. Eşe hiç garet hak avda. Garet daha atar. Ekla hiç emin amış da da var. Zantas ya. Ekla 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 ekla